5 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 6 6 6 7 7 8 9 10 10 11 11 12 12 12 13 13 12 12 12 13 13 14 14 15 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 16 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 17 16 17 17 17 18 18 18 19 19 19 19 20 20 19 20 20 20 21 21 20 21 20 20 20 20 20 20 21 22 22 22 22 Grazie a tutti. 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 Vai, vai. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.